Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna kit uvin. Tuni a hi American in gam khat apumpi a ban abol e tia chu news mu ahin, mi khenkhat chun hiche ipi thu hija ahilouleh hiche hi hoilai gam a um ham, ipi jeh a tuni a US in hiche Nicaraguan kiti gam hi ban ana bol ham, ipi atoh khel u ham, hilchetna hin bol in tia chu request nan bol dungjuiya chu tuni a hi hiche chungchang in sei u hitin, aban le Nicaraguan kiti hi hoilai pen a um a, koi ham president ahilouleh tu chunga US in ipi bol a hiche vai sanction abol ham ti ho jong hi hin sei u hitin, aban neicha a ihet them theina ding chan uva ihin sei diu ahin, nanghon jong hiche hi ana ve leu chun nangho dinga jong exam a hihen lang ahilouleh mi world politics ho jong, politics ho langa jong hi hetbena nanei thei ahi ti chu iga sei masat u ahin, hiche topic a ihung lut masang uvin neocha thudoh ga kinei u hitin, hiche gam hin Nicaraguan kiti hiche gam hin ipi currency ajah u ham ti chu ahe i um uva ahile comment a chu nan bol thei u ahin, hiche video kichai kah a hin bol ho bou chu congrats kibol ding ahin, donbutna kipe ding ahin, hiche avet jouva hin bol ho vang chu hung kipe talou ding ahi. Tuhin hiche chungchang ho hi ana sei u hitin, news jat chom chom Indian news ho a jong chu ana ve leu chun namu diu ahin, hiche India Today kiti na pa chu ahin, hichea Nicaraguan kiti president pa hin ipi atoh khel a ahilouleh a inkote hin ipi asuhkhel uva, tu chunga hi US in abona ban abol jing ham tia chu hin sei u hitin, hiche iga hetthem diu khatna chu hiche gam a president pa hi koi ham iti ahile, hichea hi amin akijih in Daniel, na, Daniel akiti in, Ortega kiti ahin, ama hin, ama hi, eiho hin gamdang ho isei teng uleh Saddam Hussein iheuvin, ahilouva ahile tua China president pa Xi iheuvin, Xi Jinping na, hita chu aban ban a gam thupi deu deu ahilouleh agam len deu ho hi iheuvin, gam neocha cha a lamkai hi ahivanga gin a gilou ho hi kihe behseh lou hin, tua Burma gam jong isei jing kei uvin, Myanmar gam sunga lamkai pa Min Aung Hlaing, hichepa jong hi ihet masang uva chu agam a ama gitlou ahung kiphon masanga chu amin jong hi seihah kisa ahin, ahinla in seisei ahile chun tua hi aphatlou dan le aning akah ho jouse jong kihe tobanga um ahitan, tua jong hi hiche gam hi hoilai muna um ham ti hi neocha ga ve leu hen. Hiche US in ipi bol a hiche gam chungchang a hi thu anei thei ham ti ga veu hitin, map a ga che leu hen. Hiche eiho India map ahin, hiche US lang ga veu hitin, hiche imu diu ahin, Nicaraguan kiti hiche ahin, hiche gam pen hi ga ve leu chun hiche ti hi ahin, gam neocha ahi bouvin, Costa Rica chungchet ahin. Hiche ga ve leu chun hiche langa hi South America ahin, hiche langa hi ahile North America ahin, hiche lai se hi Central America kiti a jong kihe ahin. Hiche Central America ahi jeh a chu tu chunga US jong hin alunghanna sang dehsetna, amaho hi a government jouse hi ban abol jing u ahi ti jong chu ihet theina diuva neokhat a map ho jong ihin vet u ahin, chule US in athunei dan jong hi hita chu ama Central America ahina dungjuia, hiche hop a America hop sunga um ahi dungjuia chu US in jong alunghanna hi sang ahin, alunghanna hi ipi jeh a lunghang ham ti ho jong ihin sei kit diu ahin, hiche lai a hi Ga vekit leu hin, hiche gam a a population hi ahile 66.2 lakhs akiti in. Hichea hi mi jong hi alhom alhom ahi bouvin. Tuhin detail deuvin ga vekit leu hen. Hiche gam a hi Canada ahilouva ahile hichea Britain ho jong, UK ho jong hin hiche gam hi sanction abol khum ahin. Hiche Britain le Canada seh seh ahipon, anoi langa jong hi ga ve leu chun European Union ho jouse jong hin hiche gam hi sanction abol khum ahin. Amaho jong hi hiche gam chungchang a hi lunghang u ahin. Hita chu US seh seh ahipoi ti chu ihet theina diuva neokhat iga sei be kit u ahin. Ahile tua hi alunghanna pen u chu ipi ham? Hiche gam chu hoilai a um ham tia chu ihe tauvin, ahile hiche gam poimo dan ho jong chu neocha a map um dan a chu ihet diu katahsan in, tuhin alunghanna pen u chu ipi ham iti ahile, Joe Biden hin phat masa a jong chu hiche gam boina hi masanga pat a US a dinga hi gam boi ana hi jing ahin, Cold War ana um lai ho a jong chu hiche gam hi USSR ana kiform hoi lai a chu amaho toh hin alliance khat tabang tah ima jong hi ana um uva, US hi douna ana nei u ahin. Hijeh a chu a map jong chu imu diu ahin. Hiche dungjuia chu USSR hin amaho hi soplai ana bol a, nanghon government hoitah a kiphu uvin lang, aban le US kicha hih uvin, keihon hin support nauvinge tia chu amahon support ana bol uva, sum ho ana pe uva, thal manchah ho jat chom chom jong hi soplai ana bol uva, Russia in jong business hoitah a ana nei ahin. Aban le hiche gam a hi pansa a amaho jong hin US ho jong hi ana dou u ahi ti jong chu mu ahin. Hichea iga ve leu chun US President Joe Biden in tua hi a president pau seh seh hilou, vice president jong, chule a government chan geiya jong hi amaho hin ban abol suh jeng u ahin. Ahile ipi bol a hiche Joe Biden hin ban abol jeng thei ham ti neocha ga ve kit leu hen. Hichea hi why Daniel Ortega banned from entry into the US tia jong chu asei uvin. Hiche gam sunga president chu Daniel hi ahin. Daniel hin a vote ana jona jong hi 75% lang peh a ana jo ahin. Ahinla aman agal jo dan ahilouleh politics a vote na ana jo dan hi thil dihlou ahin. Ama hin election ana um a chu opposition ho jouse hi abona jail a hi ana hengin, jail a hi ana khum gam soh keiyin. Ama party hin opposition ho hi, ti chu ama party toh kitet ding ho jouse, alamkai ho hi, ama hin government hoitah a control abol a, ama hin against ding, ama toh kitet ding ho jouse hi jail a ana khum jou kei ahin. Hita chu ana khum jou kei a, akitetpi ding bei hel a chu vote ana khiuvin ahile, mipi hon ana khi ho jong chu ama hin re-election abol kit na. Hita chu vote jouse capture abol ahile 75% lang hi ama hin ana mu ahin. Hita chu hiche gam sunga 81%, 81 mipi population hin vote jong akhe tapouvin. Hiche gam sunga vote khi hi ipi a pang ding ham? Ajeh chu i vote khi bon i kipompi louva ti ahi. Vote ana khi lou phat uva chu ama hin 75% lang hi ana mu ahi ti jong chu i hetthem diu katahsan in, agam sunga hi ama hin Saddam Hussein tobanga chu vai ana hop ahin. Tua Xi Jinping ho taima hi ama hin agam sung hi control anop ahin. Agam sunga hi opposition party umlou ding, China banga hi party khat bou um ding. Hita chu aphat chenga ama hi leader hi ding hi noma. Hichea ama hin against ding jouse, ama toh kitet ding ho jouse hi ama hin jail a ana khum jou keiyin, vote ho jouse jong chu re-election ana bol kit uvin. Hita chu election hi ana thah bol uvin, ama hin 75% langa hi ana jou uve, illegal tah a ana jo ahi ti jong chu i ga het thei diuva neokhat in seichen u ahin. Hijeh a chu hiche ho hi, hiche gam hi aneo vanga tu chunga i hin seinau hi ahile, phat khat le hung poimo ding, ahilouleh history a dinga jong thil poimo tah, gam poimo tah aneo vanga hi ahung poimo phatna chu eihon jong i ga het theina diuva tunia hi houlimna i hin nei u ahin. Hiche Nicaraguan kiti gam hi aneo vanga hi Russia ho hin itiham khatna hiche lai map hi ga ve kit leu hen. Hiche Russia hoilai a um am tile, Russia chu hilangpi hi ahin. Hiche ahin, hichea kona US ahin do ding ahile chun hung hahsa ding ahin. Hiche langa hung ding ham, hiche langa hung ding ham khatna hi US hi ahin do uva ahile chun hung boi thei ahin. Hijeh a chu ajo lou ding ahin. Ahinla hichea, hichete gam hi ama hin hoitah a supply ahin bol a, amaho toh hin hoitah a hung kitho uva ahile chun hiche lai gam a hi pansah a, north hen lang south hijongle ama hin nomtah a akap thei. Hichea kona pansah a, hichea kona hi US ado thei ahi jeh a chu amaho hin US in tu chunga hiche gam hi sanction abol a, ban abol khum vanga chu Russia hin ahin lhamon in kicha hih uvin. Hiche US in sanction hin bol khum hen lang ban hin bol jongle keihon kahin tosot thotho ding nahiuve, tia jong chu amaho hin tilkhouna ana nei kit uve ti jong chu mu ahin. USSR ana hat laiya jong chu amaho hi pro USSR ana hi ahin, ahinla USSR ahin suhkeh phat uva USSR hoitah a kiform na ho ahung um theilou phatna chu USSR in amaho thal ana supply ho ahilouleh sum le pai ana peh ho chu ahin peh theilou phat uva chu a government jong hung kikhel a, chule amaho hi pro US a hi hung thahlut kit u ahin, ahinla tu chunga leader pa hin masanga leader ho tobanga chu ahin po kit in, tua hi Russia ho toh, USSR um tahih jongle Russia ho toh hin hoitah a kitho kit na, Russia ho toh hin pan ahin lakhom kit e tia chu mu ahin. Hijeh a chu hiche tobang thil ho hi het dinga poimo ahi jeh a chu tunia hi in sei u ahin. Chule hiche Russia hin ipi bol a hiche laiya hi interest ahin thah nei kit ham iti ahile, phat masa a chu Russia toh kiboi ho jong chu hetsau ahin. Hiche lai gam a ana kiboi lai uva nasatah a, Russia le Uruguay i het diu ahin, hiche ana kiboi laiya chu US in jong ana support kit ahin, hiche Ukraine kitina hi. Ukraine ho le Russia ana kiboi laiya chu hiche lai Crimea kitina gam ana boi laiya Russia in ana lah laiya jong chu US in hiche Ukraine hi ana kithopi ahin. Hiche lai neokhat ga zoom leu hen imu diu ahin. Hiche lai gam sese hi Russia in lah ding tia chu pan ahin lah uva, Ukraine le Russia ahung kiboi, tukum a jong chu kiboi u ahin. Hita chu hiche lai lah border dunga jong hi Russia sepai ho adimset e tia jong chu ina sei tauvin. Hita chu Russia le Ukraine ana kiboi a jong chu US in Ukraine hi ana support ahin. Hita chu US in Ukraine ana support jeh a chu tu chunga jong hi Russia hin hiche phu lah tobanga chu hiche lai, tu chunga US le hiche US in hiche gam hi ana ban vanga chu amaho hin tua hi hiche gam hi ahin support kit uvin, nangho kicha hih uvin, nabol chu kahin support uve, iti jongle hoitah a napanmun uva chu pang uvin lang keihon jong support kahin bol jing ding ahi tia chu Russia in pan ahin la ahi tia chu mu ahin. Hijeh a chu tulai chu politics ngen ahin. Khat in jong ama panmun ding, ama business hoina ding lampi hi akivetsoh kei u ahin. News jat chom chom a jong chu ana ve leu chun Russia welcome result in Nicaraguan kiti a jong chu hiche Nicaraguan a general election chu Russia in ka accept e, hiche thil dih ahi tia chu amahon pompi in ho jong news ho a chu flash ana bol uve ti ho jong chu mu ahi. Hijeh a chu tu chunga hita Russia ho toh ahung kitho uva, aban le hiche gam a lamkai pan ama against ho jouse jail a ahin khum a, mipi vote ho nahsah lou tah a ahin bol jeh a chu USA lunghang a, USA in ban abol ahin, ahinla hiche US in ban abolna chunga hi Russia ahung kikum in, Russia in hichea hi lungkham hih uvin, keihon kakithopi ding nahiuve tia chu hiche gam hi ahin support e ti jong chu mu ahin, ahile eiho India ihi dungjui uva chu India dinmun hi itobang ham iti ahile India vang hichea hi neutral ahi. US langa jong a-on deh poi, Russia langa jong a-on deh poi ti jong chu iga het theina diuva neokhat kahin hap be kit ahin, news jat chom chom a jong chu Russia le hiche gam hi tuhin ahung kithah jop kit in, amaho jong hin pan ahin lakhom kit uve tia jong chu news jat chom chom hoa jong chu mu ahin, hiche chu neokhat iga hetthemna diuva ihung kihilchet theinau ahin, ihetthem diu katahsan in, ipi bola US in Nicaraguan hiche gam chu ban ana bol ham, president ho ahilouleh vice president, government chan geiya ipi bola US in ban abol a, sanction abol thei ham ti ho, abolna ajeh ho iga het theina diuva neokhat ihin seichet thei u hichan chu hitan tin, aban le abul langa ina thudoh u, hiche gam in currency ajah chu ipi ham ti gave leu hen. Hichea hi aumin, Cordoba kiti pen hi amaho currency min ahin, hichea jong hi imu diu katahsan in, amin akijih in Cordoba kiti ahi amin avouvin, Europe, amahon euro jong amang pouvin, dollar jong amang pouvin, amaho currency jat chom akinei u ahi ti chu ihet theina diuva neokhat iga sei u ahin, chule hiche amaho sum lim chu ahi ti chu ihet theina diuva answer tunia ihin bol thei u chu ahi. Ihetthem diu katahsan in, ihetthem lou aum ahile, comment a jong chu nin kidoh kit thei u ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipana kahin phong kit e.